Сәлеметсіздер ме? Бүгін міне қыстың бір керемет айының басы басталды. Сол е, міне сол аязды күндер болтыр, аязды күндер не адам не істейді? Адам не істейді? Ан шырқап, бір жыл үйде отырып, е, не істейміз басқа? Мал жайып жатқан жоқпыз. Е, сол бір әнді сіздерге айтып берейін деген ғой. Осы әнді сыйлап айтып отырмын.